Hatun'la Goncagül Hatun'un sorgulanmasını ister miydin? Acımız büyüktür ana. Yüreğimize taş basacağız. Lakin dayımın katillerini bulup ortaya çıkarmadan yas tutmak bize yakışmaz. Bir yanda abimin cansız bedeni, bir yanda Selcan'ın sözleri, bir yanda Othan'la çalınan mühür. Bu kadar felaketin altından nasıl kalkacağız? Bu acı hepimizin yüreğini dağlarına. Lakin ne acımıza ne de öfkemize yenilemeyiz. Hele bir dayımı layıkıyla toprağa verelim. Artuk Bey. Ertuğrul Bey'imi görmek ister Hayma Ana. Gelsin Rahman. Sana diyeceklerim var bey. Buyur Artuk Bey. Anam her şeyi bilir. Söyleyeceklerini duymasının mahsuru yoktur. Bunca hengamenin arasında sizlere bir başsağlığı bile dileyemedim. Eyvallah Artuk Bey. Dostlar sağ olsun. Buyur Artuk Bey, seni dinliyoruz. Gümüştekin Bey ile Tuğtekin Bey konuşurlarken duydum. Cenazeyi defnettikten hemen sonra mahkemeyi kurmak isterler. Banu Çiçek'i bir an önce öldürüp kurtulmak ister Gümüştekin. Böylece hem mühür meselesini hem de dayımın cinayetini kapatmak ister. Buna izin veremeyiz. Bunu yapmayı kafasına koymuşsa nasıl engel olacaksın Ertuğrul? Cenazeden sonra Tuğtekin'le konuşup beylik toyunu bir an evvel yapmaya ikna edeceğiz onu. Peki mahkeme yarın olursa ne değişecek oğul? Önümüzde uzun bir gece var. Bu da Banu Çiçek'i kurtarmak için bize yeter. Acım o kadar büyük ki. Tek bildiğim, size inandığımdır. Benim yüzümü kara çıkarmayın. Müsaadenle Artuk Bey. Sen tanıdığım en cesur kadınsın Aytol. Kendini feda etmekten bir an bile çekinmedin. Halam sayesinde istediklerimiz oldu baba. Banu Çiçek, yaşadıkça menzilimiz, mezarımız olacaktır. Merak etme Aytol. Bugün kuracağım mahkemede her şey bitecek. Selcan iftiralarıyla kendi toprağını kazacak. Ertuğrul'a gelince beylik kılıcını ellerimle kuşandığında Ertuğrul'un hesabını görmek Tuğtekin'e düşecek.
Sana sormak istediğim bir şey vardır artık beyim.